no nyesire chikongete kali okonyora gake kana gwaka na sana ari guchokora mwanyigure ekia gatatu shate gokora amaine ngakete gokora amoko rega mwagaliwa nyagita ari mwachi mwagaliwa Joseph kubwatia osono kutamana osono kutamana ngashate gokora gaiga nyamia kubwatia ndio lakini ndete kumanyega as far as yetari gukora nyamira lakini sale koteki ero mwanyigure onye kwante some challenges kuma tekereje tuko chaka ngotora kila magana make mwanyigure taka I make sure ngakwareje register ege tukiri kia gatatu nata ko tere serikali gukora nege nduko kuna iwe karo mujumu getakuwa na osora action osora karakuwa na about housing yere sironga mwate abayidu mukora tiki mukwata usingiga na agambire na mukuna igara staria na muguri housing project nigeta kiroko kire constituency yenzi ya Kenya na minimum houses sikwa batukere constituency ya Kenya 250 units to 1000 njomo nyene kwa bachako gembo na mentri chini kiro muchumbe kwa gwara housing at long last kire constituency ngutware housing project bona tigankuri mumino tigakomenyero mu rugo chisire ibintu nabo cyane ayegenda tari umwana ubu ekibanda ekemo kira just nyombe yemo chi program uje serikali tibwateririe as far as what is interesting now manyanya serikali ero nera koreki era okonye mwani buriga bode tuacha rero iga ese nje maskale nan mwale merei no bantaba ya nasaba se ndora kinende bandaba ba kuna ba siriga osoro bate bangan ko ba origento lakini mmesho kwa baile kero mundaga de bure osoro ba kero mundaga keriye ka kuba mumu watesie tayo ba emora chimu mutike gose muku mwada simole ekyo mwario abagaka bari bararia ekyo toko kwa siasa butamba bagine bako ba no mwikomuya abagake babo tegerera unabone bategerete buyaria bakumetie kuna mama gwane kurwa lakini ngo tegerera bari ngento kwana tiganko esiri mwaka anchenya sai nentoro yao anchu mumino buna bana ba monu kwetara akabeza kali abakonyora tigakwirira nyamchencho urionde ndebye kusende bo ebe seriyo konyora nyasa konye sisenia ekero kore drumo mumino bana bana ba wow ndebye kusende bo baba no bende kanisa mbabi joko nyara wange kanisa hivi aseki abandi bakoya nugusa tarimo anje nyasa nengoro yao yosi ekyo mwali pi ndumwana bantu kutotora maboso lakini gakiki tuacha tuanze kugusi tuacha kurandi injili ya Ruto ege tuakosa bali mwanje Ruto ya maana nande muchumbo yudie muchumbo wa serikali ya bono yaru nane batebarambe mutebatuta tariko bali karago iga arambe tugamba tege tuyatoreta despite tuwachire eso mwaliko kwa women rep inoga orikare ndio kujerusa twasati nere bungi kitamubere mumino mungai nande this time the one and the women nominated ODM kuruga kurukungo mwana muitebe mwana mungai nakia kurumwa abatele kurugo arimaya nere nkurikiare moko mwale ora lialio anya mwate jerusa ere mumulira aiga umuchumbo ga no musaniona akurupanya moko mungwa no mpole actually the last time tuwarenga kerenyo ne president monyere agacha kusaba university ya kerenyo nanda maene kwa gachwe ige tuacha kubaradiria lukunge government agenda tinda tukulia mangana mange singe jaba minto bakwandi bakwa na mangana Ruto
bakona kiregentu ndata kunyere bintu bitatu byengenju. Number 1, serikali yeye ngokora remero turiko na CDF nyamukoteko wa CDF ene gasi serikali yero ege ndogo to kabuna bona lero iga president njana na chibesa 1.7 billion ja inua jamii muma ile tunga inua jamii bodi ngerikie baba chibesa cha naende menta echia bataka vulnerable people na baba abale mafu chia so kulero naende muchumbo yudie muchumbo serikali yabona yaru nane kote barambe mote batuta teko ba korago iga arambe tuta tugamba tele tuyatoreta despite tuwachire eso mwaliko wewe mendrepia inoga orikara njogo Jerusa twasati nere bungi kitamubere mumno ngai nande this time the one another women nominated ODM kuruga kurugumo mwana moitebe mwana mungai nakia kuruga abatele kuruga ari maya nere nkurikiare moko mwari ora lialio anya mwate Jerusa ere mumulika aiga umuchumbo ga no musaniona akurukanya moko mungwa no mupole. Actually the last time tuwalenga kiranyo ne president monyele at agacha Sabayi University ya kiranyo nanda maene mko agachwe ige tuacha kubaraliriye lugne government agenda tinda tukulia mangana mange singeja ba minto bakwandi bakwa na mangana ruto bakwa na kiregento ndata kunyere bintu bitatu byengenju. Number 1, serikali yeye matuna turega ntuwata marwe osibona ba ekero mbona nyagitari ebiringo kiriya kulemea igendo lungasha social health insurance abantu bane bakungaina ngasha tiriko kora shatiri kende manyago kungaina lakini urware takuwaka na bili no umwakere sinda baraki takubwata genda register sha mumina oaka nonyo ujesa usinde akarumwa kumugima 6000 and something osaka na nkenke mungu ya mwaka mugimu aka na nkenke program ne waka na nkenke tayo wa shaye tatumonde gani ekero kwa nchimaya mada na ruwa mongi na mori maya mada ukagenda ebije kaba 120,000 yes umuntu ya kambori otatu waka na usha waka ni kubuli shanero akanka mwele tria mama ekeraenda agandebi shaye kuna cha 70,000 ngaka ni 30,000 ngaka ni usarasini shaye ngaka ni lakini uma ete nganyora mama da registered ndete bai story munyu nganyora mama da kodi agante viendo mo registered oganyama tukabe ocheko limire igonde do ko mu kianga ki no nyugo magoro bokon akimwato liya yeye kwa sababu yani pakala baba ila mabe igonde ko kuana iga to ko la usengo nake hiyo igwana mwana bange njengo qualify mochungu machaka chache kuru Kisi County mucha there is another county todo saber que hay mucha usietu are 3 counties Nyamira, Kisi and Bucha wana nguru Bucha njeno soro lakini ngaje ni saa ene kora ya nyamusi ndara kuona Bwana asifiwe tini nguru ya korango iga Bwana asifiwe amen.